sama muin ya rõõm, kui kaunis oled sa. La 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 la
Hämmastav, milleks inimesed on suutelised, kui nad seda ainult tahavad. Hoia ta silm peal. Kui ta relva enda kätte saab, on meil Terminaator omas käest võtta. Mäletad, mis tunne sul oli, kui sa esimese inimese maha koksasid? Pois, sa aru ei saa, mis tõkke siin on. Maria on rase. Mul on Toivo juurde vaja minna. Ah, või nüüd on Maria rase. Ma pean Toivo juurde saama. Kes sa selline oled? Ma olen ta naabri laps. No nii ongi, et laps lase jalga. Selline see tänapäeva noorsuga on. Aina valetu.
vähe kinni, muidu saab keegi veel... Mis sa arvad, kas need, kes...
saad sa varsti valmis. 9 on välja lülitatud, 7 veel. Mis 7? Rajooni.
Natukene, kuulake. Natukene, natukene veel, kuulake.
kuulnud, mis me ütlesin? Nüüd! Hakkab ju kärssama. Veel!